ublay fiboro naka shiti baningkong jong Paulus syaki Thessalonica tlanong basao record katsao namar ladang ingit bau jisu layap baru lamipat kumjuru ublay unsa wanlam lembadu nakibayap ya kito kibalayotia daga bangit hau te man kasi pios ng siapang kajingyap mo no problem ngidan kam tam nalay muntaw benay but kikubar siapang kajingyap bang iyos ngo kamde ka kubar ka ba pundo jingkarmen kade ka kubar ka ba ay jingkarmen nakataga daw pule munta kanero ngin pasyang ban suntu man kasi kandiat siapangga jingim but kejingyap hakane ka parthe re kejingim ka ba khambes ha bane pet nama ladang ingit bau jisulayap badulamipat uble unsa yalambat ikito ki bayo tia daga jingit hau te balengilet chaulun jingtab banduai ban trua jingknya mas ban pan jingduai balai namar kini ki balalet shuaingi kila don ka jingit bat mange ke badangsa ngiru ngidon ka jingit but halor ke jingit jongi uble unsa karku yekiru pet kine ki bala let shwaingi kimla ban le eye na bandai lade kila bal ni arab yengi ndre yalade kimla kansa kaju kan saja yengiru temanta halor ke jingit jongi uble lada kidang don ha dimpun kuit kin sayo jingkerku lembaka jingit badki jing dua jungi naga daw Paulus bokur wangi kito ki bala iyo tiada ga jingit jungo ansa penmepat jingipan te ni kan mau berbor jingyap re ke jing sisya galong jingmipan dekut mensim bat jingmipan baru beli pa baru kol mensim bakor dan kerku